have the pleasure to present to you. I have a dream. Mo'nn reve, mo'nn gagn 10 milion dan loto. Zoli rev, frer. Mo'nn al tous sa trankil. Mo'nn al depoz li labank. Mo'nn kit ker lib, mo'nn al res loupe. Pie dan dlo, frer. Mo kanpman lor rebor Moris. Mo leve gramatin, mo lipie dan dilo, frer. Dan sa lamer ble la, dan Blue Bay. Mo'nn met 10 milion dan sa lakaz la, dan sa lakour la, divan sa lamer la. Mo santi mwa fier. Mo dir, aster la mo viv kouma enn lerwa, san traka. Ha! Koze ki long. Apenn mo met mo lipie dan dilo, mo santi enn lapat kol dan mo lipie. Enn loder monte. Lamer ble vinn nwar. Kot mo Blue Bay? Kot mo lamer ble? Mare nwar partou. Enn vre kosmar, mo pa le krwar. Erezman, zis enn rev sa. Parski dan mo pei, ena bann vre siper-ero, bann vre Morisien ki vey lor nou laplaz, lor nou lamer ek lor nou pei. Mersi a tou sa bann vre Morisien la. Viv Lil Moris ek viv le vre morisianism. Aster la, si to share sa video la e to tag plis ki 50 dimoun, to gagn enn mushroom induction light an kado, sponsorize par Fabulous Trend.